Den un otro topico, un grupo di studiante na juli y augustus ta tres biaha pa siman ocupa cu un curso cu ta duna un habilidad extra. Musica ta un elemento clave di nos cultura y den esaki piano ta un instrumento preferencial. Pero pa un piano por zona manera mester ta, e mester tin un afinacion adecua. Docente di musica y tecnico di piano Roy Snake a train studiantenan cu awor ta cla pa gradua den materia aki. E ta un graduado di un curso di tecnica di piano. E ta yama loke e ta hasi un profesion noble, pero cu ta exigi amor y habilidad. E habilidad ey señor Roy Snake kier siña tambe na un grupo di cuater studiante cu a pasa 2 luna cu ne den un entrenamento intensivo pa siña afina piano. Laga nos no ekivoca y kere cu ta un asunto facil. Ademas di tecnica specialisa y bon oido, ta exigi responsabilidad y exactitud. Hobennan awor aki nan, mi ta kere cu nan a pasa practicamente 3 luna bas, den poco ora nan basta pisa. Ja, e werkplaats aki ta masha bon mes, ideal pa traha den dje. Ja, mi tabata duna turno pa hasi cierto cosnan, e practica ta mas esencial. Ja, nan tin un buki nan ke kone, pero praktijk ta un mas primordial. E aspecto practico ta mas relevancia den ehercicio cu Roy Snake ta duna na su studiantenan. Pa asina pone snaar nobo y afina e instrumento di cuerda aki. Cu curiosamente tin un matiz mas percusivo den Caribe. Pero los di esey, un trabou cu ta exigi pasenshi y disciplina. Cu martiu mi ta kibra, tecla ya ta kibra of e falta adjustment, repairing, cu nan mester bay yene, etc., etc., etc. Ya pa no papia mes pa restring piano, anto pa tuning. Den e restringing e parti mas fastioso, complica, ta e un parti memei, ya, na unda cu cuerdanan ta crusa tras di otro. Anto tin bia bo no ta yega, nos tin e hitch pins, ya pa e cuerda no bula afo. Esey nan di mas problema cu ne, no ripara, pero ta un cos cu bo tin di hasi constantemente. Maestro Snake no ta kere den instrumentacion electronico pa afina piano. E instrumento acustico aki tin su propio herment pa un tuning exacto. Bo tin tuning fork, nos tin esey, stemvork, cu A440, pues normalmente nos stem tur piano na Aruba 440. Pakico, paso si bo persona ta yega, bo kier acompaña piano, bo guitarra, bo stem na 440. Ja, e toca cuarta 440. Awor si piano ta stem riba B flat, bo tin problema. Bo pone cuenta pa ser guitarista, bo ta toca hunto cu bo riba B flat. Ja, sea pa cuarta pa guitarra. Dus bo stem e piano a 440. 440 ta un norma di afinacion di instrumento caminda e nota La tin un vibracion di 440 Hz. Esaki ta djis un di aspecto tecnico cu studiantenan conoce awe, pasobra, ademas, ora di afina un piano, tene cuenta pa no bira mucho entusiasma cu melodia of tono. Cos hopi esencial, ora tuning, cu bo no mag canta, bo no mag fluit, bo no mag neuri e tono. Mas esencial esey. Paso asina bo no ta tende, nos tin beats e wow, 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 wow. Si bo ta canta, bo ta fluit, bo no ta tende. Ja, dus hopi biaha ora bo ta tune, bo ta prefera pa un caminda ta keto. Lo por imagina cu regularmente un tecnico di piano mester revisa su oido pa haci trabou di exactitud aki. Tiki fastioso pa nan, pa nan calcula e pitch, nos tin e pitch, e altura corecto. Y esey ta cuestion di, ja, training, training, training. Cuater studiante a sigui un curso di afinacion tecnico di piano di Maestro Snake y nan a haya instruccion exacto di experto. Den tuning, bisa abo ta bay tune 10 minuut, abo ta restring e middle section, ja abo ta bay take dampers nan, ja abo ta bay take pedalen. Dus dan tabata roleer. Anto tur cuater seccion, ja mi tabata controla. Bo sei bo tin di asina, sei bo tin di asina. Ja, con pa tene e martiu. Ja, nos bisa piano lever, Kon bo tin di sinta. Ya te para masha bunita den buki, esei no por, etcetera, etcetera, pero depende kon bo kurpa ta tambe. Ya depende di e piano, e hanchura di piano. Ya, dus bo ta tune un un upright, bo por sinta pasobra bo man ta yega te ariba nan, e ta hopi haltu. Giovanni Muller, Noticia Awenochi. Sigur algo hopi bon pa e hobennan por sigui kuné, pasobra si no esaki ta terminá.